I am Yumlembam Nandakumar Singh, lecturer in botany. I'll be teaching class 11 and 12 biology. Ngasigi class na chapter 2 sexual reproduction in flowering plants ke ahum suba lecture ne. Ngasi akhoina discuss tawdaba main topic sing si ahan bada pollination, ani subada kinds of pollination, ahum subada agents of pollination, mari subada outbreeding devices for pollination. Now, howsing yengasi pollination. Pollination hairaga aikhoina enter dagi stigma da pollen grain transfer tabu khangnei. So, pollination is the transfer of the pollen grain from the anther to the stigma of the flower. Flowering plants na pollination taunaba tongan ba agents seasonai hariba agents sing se masi mateng loraga flowering plants na pollination si yam laina tobangame. Hauji amu yengasi kinds of pollination. Pollination gi makal ahum lay ahan bada autogamy, ani subada gytonogamy, ahum subada genogamy. Ahan bagi autogamy, ani subagi gytonogamy hariba pollination gi makal ani se masidi akhoina cell pollination kobosu yai. Aduga ahum subagi pollination haibadi genogamy se masi akhoina su cross pollination kawe. Now, hauji amuk in details when discuss torasi madudi autogamy. Autogamy haibase pollination gi makal amani. Now, hauji yengasi in details autogamy. Autogamy haibasi pollen grains na enter dagi masamaki flower dugi stigma da pollen grain transfer tawani. Autogamy hariba pollination gi makal si normal flowers tadi masi completely tawi haibi yade maramdi normal flowers ti ayam matamda madi open tawi. Haibadi in normal flowers which are opened exposing the anther and the stigma, complete autogamy is rare. Aduna hariba normal flower shida autogamy tawgi haragadi flower do the two important conditions lebatai. Ahan bada hariba flower do the yauriba anther amusung stigma se masi same time da munbatai. Ani subada flower do the yauriba anther amusung stigma se masi yamna naksanana yawatai. Hariba condition ani se masi fulfill toragadi hariba normal flower shida autogamy tobagi chances se masi wangbayai. Yes, plant khralei akhoina viola hainaba, oxalis hainaba, comelina hainaba. Hariba pambi makal sing se masida lei makal ani sali. Lei makal amana akhoina Chesmogamous flower kawi aduga atopa lei makal amana akhoina Cleistogamous flower kawi. Chesmogamous flower haibase masidi flower do normally open tawi aduga hariba flower dugi anther amusung stigma je masi expose tawi. Aduna Chesmogamous flower di ayama matamda mangondadi cross pollination tawi. Aduga hariba Cleistogamous flower se sidi flower si mullagasu haibadi flower si mature oragasu haiba flower se masi open taude. Aduna haiba flower se masidadi hariba magi anther amusung stigma je masi expose taude. Aduna hariba Cleistogamous flower se masidi compulsorily haibadi completely autogamous oi. Now hauji amu yengasi ani suba pollination makal madudi kaino gytonogamy. Gytonogamy haibasina pollen grain transfer tawani flower amadagi atopa flower amagi stigma da pollen grain transfer tawani tawodo hariba flower se masi same plant da oina sali. Aduna hariba gytonogamy se masi akhoina genetical point of view da yeng matamda masi akhoina autogamy hawi madamdi flowers tu tongalaga su same plant da satpagi. Adubo akhoina hariba gytonogamy se masi functionally cross pollination ni hawi karigino akhoina gytonogamy se cross pollination haidoi hargadi hariba gytonogamy da transfer to motamda haibadi pollen grain se masi transfer to motamda pollinating agents darkar lay. Aduna gytonogamy da
pollen grain transfer da pollinating agents darka laibnina aikhoina hairiba gaitronogamy se masi functionally cross pollination haiba yai. Now ahum suba makhalgi pollination da xenogamy ni hariba xenogamy se masi akhoina su cross pollination hai. Xenogamy kaino xenogamy oragadi pollen grain se masi flower amagi enter dagi atopa flower amagi stigma da pollen grain transfer tobani aduga hariba flower sing se masi different plants asu sato oiba tobodabu hariba plants sing se masidi same species ti oiba. So sumain define to we xenogamy is the transfer of the pollen grain from one plant to the flower of another plant. Now hariba xenogamy se masi flowering plants da togi haragadi pollinating agents yam darka lay. Now housing akhoina discussion toriba types of pollination haibadi autogamy, geitonogamy amasung xenogamy hariba pollination je masi manungda genetically different oiba pollen grain se masi flower duda haidi flower dugi stigma duda transfer torokpa haragadi xenogamy ni. Aduna hariba xenogamy da genetically different oiba pollen grain se masi transfer tobugi damakta akhoina xenogamy se masina genetic variation se akhoina introduce tawi haigani. Now housing akhoina mention toriba xenogamy natraga akhoina cross pollination haina base masida aina je haigre agents of pollination haibadi pollinating agents ma'am changi. Now let's see the agents of pollination. Pollination ki agents se makhal ani lebi ai amana abiotic agents ni atopa amana biotic agents ni. Abiotic agents haraga akhoina wind amasung water bu khangai aduga biotic agents haraga da akhoina animals sing chungbu khanai. Now flowering plants da akhoina hariba abiotic amasung biotic agents se masina pollination da mateng pangba se masi yengadi flowering plants da toriba pollination haibadi cross pollination sing se ayamana masi biotic agents da tobana ngatane. Now housing amu yengasi hariba cross pollination se masida involve toriba pollen grains to bu thangbiriba agents to matu ina akhoina cross pollination je masi makhal kha yengba yai. Ahan bada anemophily masina winna pollen grains thangbi bani haibadi winna pollen grain pubi bani. Ani subada hydrophily masina water na pollen grain pubi bani. Now entomophily ahum subada haibi yai. Entomophily kaino masina insect pollination ni se mari subada chiropterophily masina shakpi gi haibadi birds ki pollination ni. Now manga subada ornithophily masina birds haibadi uche ki pollination ni. Taruk subada melacophily masina snails kumba slugs kumba gi pollination ni. Now housing akhoina cross pollination da khwaidagi common oibase masi ahan bi ahum haibadi wind pollination, water pollination, amasung insect pollination ni. Now hariba cross pollination makhal ahum haibadi anemophily ne aduga hydrophily ne amasung hariba entomophily se masi one by one oina akhoi amuk discussion tawrase. Now ahan bada wind pollination karigumba pollen grains gi karigumba flowers gi pollen grains si wind na pubiragadi madu akhoina anemophily kawe. Flowering plants da wind pollination si akhoina grasses da khara common oi adu atopa plants da di masi yamna common oide. Now karigumba flowers to gi pollen grains si wind na kubiba oiragadi hariba flowers da tongan ba akhanna ba magun khara cheli se flowers si colorful oide. Flowers sing si nectar produce taude pollen grains kedawi light yangi aduga dry kangsu kangi. Stamen si expose tawi aduga hariba flowers gi stigma je masi feathery oi karigino haragadi ngasagi wind porakpa pollen grains to madu yam laina phaba yanaba. Now karigumba flowers na pi agadi hariba flowers sing se masi tasalaga inflorescences oina lay. Now hoji amu yengasi cross pollination gi ani suba type pollination by water. Pollination by water si akhoina hydrophily kawi. Pollination by water si flowering plants da red oi adubu masi akhoina flowering plants ki 30 genera da u phangi haiba flowering plants se masi ayamana monocot plants oi. Now karigumba flower dugi pollen grain se
masi water na transfer tawbiragadi hariba flower dudasu akhanaba magun khara u phangi flower si colorful oide flowers nectar produce tawde pollen grain si sotanaba miscellaneous covering na yomzalli aduga pollen grain produce tawbase masidi large amount of oil. Now akhoina pollination by the water si karam pambi da u phange hargadi hariba pollination by water se masi akhoina Balisneria da Hydrilla da Zostera da u phange Zostera gi pollination ga Balisneria ga pollination de khane Balisneria da di pollen grain se masi water du gi surface to oina pollen grain si transfer tawi aduga Zostera da di pollen grain si ising dugi manungda habidi water dugi manungda oina transfer tawe. Now hauji amu yengasi ahum suba cross pollination makhalda hauji entomophily. Now masi akhoina insect pollination ko bosu yai. So I repeat, pollination by the insects is called entomophily. Biotic agents na toba pollination da khwaidagi marang kana toba se masi insect pollination ne. Hariba insect pollination je masi manungda bees na tauba haibadi haing khoi na tauba pollination je sina khwaidagi hena amuk masing yame karigumba flowers tugi pollen grain se amuk insect na transfer tobiba oragadi haiba flower duda akhanaba magun khara cheli ahan bada the flowers kadawi colorful oi flowers si chawi flowers si nectar produce tawi pollen grain si sticky oi insect da nappa yanaba aduga karigumba flower se masi pi agadi inflorescence oina tasallaga flower se hena insect da distinct ohele. Now hauji amu yengsi hariba flower sina insect sida natraga animal pollinator sida makhoi gi pollen grains thangbiramagi piriba rewarding se masi akhoi gi tamda akhoina floral rewards kawe maru oiba floral rewards sing haragadi nectar ni ani subada saba yaba edible pollen grains pi natraga flower sina animal pollinator sida shelter have lifam pi natraga na high riba insects tugi natraga animal pollinators tugi magi marung kofung pi hariba piriba floral rewards se masina maram oiraga insects sing natraga na animal pollinators se masina flower duda yama toina lahalli. Some plants lay, some insect lay, karamba insect. Some animal pollinators lay, karamba animal pollinators. Pollen grains si sathoba, aduga nectar su lauthoba, aduga hariba flower se masida pollination kayanta tolanda busulay. Asugumba pollinators se masi akhoina kari kawi, akhoina pollen robber, natragana nectar robbers kawi. Now aroi bada outbreeding devices to ensure cross pollination. Flowering plants ta yamna toina cell pollination to busna maram oiraga flowering plants to gi progeny da my offspring da hena phataba thong ama thole hariba phenomenon se masi akhoina inbreeding depression kawe aduna flowering plants na hariba inbreeding depression je masi thingnaba flowering plants na devices mayam develop tawi haiba develop toriba device mayam se masi akhoina outbreeding devices kawe ahan ba outbreeding device ta flower amada yauriba enter amasung stigma se masi different time da mature oragadi haibadi enter sina pollen grain release tobuduga stigma duna receptive oibaga matam manadragadi hariba flower sida autogamy haibadi cell pollination toba yaroi ani subada flower amada yauriba stamens tuga flower amada yauriba stigma haibadi enter duga stigma duga toan position da lapna na leiragadi hariba condition je masisu flower duda autogamy thingi haibadi cell pollination thingi ahum suba device ta haragadi aikoina cell incompatibility haibi ai hariba cell incompatibility haiba se masi genetic mechanism ni masagi pollen grains se masagi stigma da haibadi lei amada yauriba enter dugi pollen grains se
मसी फ्लावर यावरिबा स्टिग्मादा ताबा मतमदा हारिबा पोलन ग्रेन से मसी जेनेटिकली नकना मनबगी हारिबा पोलन ग्रेन्स तो जर्मिनेशन तोहंदबसे मसी अखोइना सेल इनकम्पैटिबिलिटी कौई हारिबा सेल इनकम्पैटिबिलिटी से मसिना मरम ओरगा फ्लावरिंग प्लांट्स ता ऑटोगेमी सु थिंगमी अदुगा गाइटोनोगेमी सु थिंगी मरी सुबा डिवाइस ता फ्लावरिंग प्लांट्स तुदा सातलिबा फ्लावर सिंगदो मधु यूनिसेक्सुअल ओरबा हाइबदी फ्लावर अमना यूनिसेक्सुअल मेल ओरबा फ्लावर अमना यूनिसेक्सुअल फीमेल फ्लावर ओरगदी हारिबा फ्लावर सिंगसे सिसु अमुक डिफरेंट प्लांट्स दा अमुक सातलगदी हारिबा प्लांट से मसिदा सेल पोलिनेशन तौबसे मसी सुया यारोय अदुना क्रॉस पोलिनेशन तौरनी अदुना हारिबा डिवाइसेस मखल मरी से मसिना मरम ओरगा फ्लावरिंग प्लांट्स दा सेल पोलिनेशन थिंगी अदुगा क्रॉस पोलिनेशन तमतमदा फ्लावरिंग प्लांट्स दा मतेंग पांगी नाउ फ्लावरिंग प्लांट्स दा एंटर दगी पोलन ग्रेन से स्टिग्मा दुदा ट्रांसफर तौरे हारिबा पोलन ग्रेन सिगा स्टिग्मा दुगा अमुक इंटरेक्शन तौरनी अदुगा पोलन ग्रेन सी चुम्मी अमसुंग लाली हाइबसे मसी स्टिग्मा दुना खंतोअनी अदुगा हारिबा पोलन ग्रेन सी स्टिग्मा दुना चुम्मी नत्रगना आरामबा पोलन ग्रेन्स नि हाइन खंतोपगी प्रोसेस है मसी अखोइना पोलन पेस्टल इंटरेक्शन कौई हारिबा पोलन पेस्टल इंटरेक्शन जे मसिदी मथंगी क्लास ता ओइना अखोइ डिस्कशन तौरसी।